Hamu amang parabol gusih batara guru nahundul batara nahuru pandapotan parindahan nasuksuk parlopan natabu si jowon si bandogot si taruhun botari hamu nado naumalo jala hamu do perbinoto dison hami pengurus nang songoni penitia bona tahun parna nabuloni tahun 2024 andorang sohujalo hami pangiduan nami tu hamuna pande nami parjolo mahupasat tami sakti madingin sakti matugu asa pirma ton di madingin pirma maton di matugu itokku pasat tamu ma ito. Gawe mak jala horas di hamusu bulun nami raja naya poparano puta raja naya baton parnana gawe aditya men mulani hari si bahasa ada benalibul gokko do si pay maun jojo si alusan di gokko do jojo muna tutu nungga tak kasih tamar si adopan asa suku do inda mulani hata sisi mulani uhum namanuku mahami di hamusu bulon nami di sodi pabor hatamu do pingga putih pingga dahok di udulan nak maresihon harbu pir boras ribu suang songoni dohot napura tiar de basirara uruk dohot namar miak suang songoni do ringgi situ suara natino pani pamareta iduru main nalaka na di bagasama unok na dia malaka na dia manidok na siluk boti ma raja nami gabe majal horas pandai nami di hari naulin di hari nadenggan nani amat tadi bata di nama nukum ma pandai di perbue napir ima sakti nami sakti madingin sakti matugu gabe takas ma atong upasata bijal upa buah hami tu pandai di hami punguan parnas boru bere do ibe bere di kota Bogor nang humaliangna marlas ni roha nang songoni marolopolop pami ima atong nabolas sami sian tahun 2020 tolu tari parhami sahatu tahun 2024 ton gabe pita nami ma amat tatu debata nang songoni pangiduan tu amat debata asa anggia matong jupang nanilan dapot nani duluan anang songoni akka danak nang timbur magodang pepeng matua maatong akka naung matua asa ima raja nami asa yalu kamu jale olopok kamu matua mata bata ima sitakasna pande nami maulate ma gawe ma dia hamusu bulun nami uparannya puta raja parnana buloni disukundo sisi nami ngatakas raja imar buah-buah namar pesta do pihamu namar hahanggi poparannya puta raja nayam baton buru bere ibe bere sekota Bogor na humaliang na di patupahamu atong maumong na ulo ni gudang sa bangunan patariason akalas di roha dinang taruli akapasu-pasu siyan amat tade bata buhay hamu taripar 2 tahun na ibaruan di bagasan las di roha asa tubuh masongon hatani na tua-tua na madokon tapulak ni si bagading ma di dulu ni pangeringan horas mahamu na marhaha maranggi ala toktong dohamu marsipay ring-ringan matutu asa firma poki baul-baul pasalongan say firma to dibuna saluh na poparano puta raja na yabaton boru bere da ibe bere ala toktong dohamu marsipay ululuan matutu dison di pasatamu dodong do namar miak asimat tong rohani matang dulu nomor 2 di bata di nama mulus aka tau na mangihut say tubuh ma aka namar miak di bulan ni muna di ganu si ganu pare opia mang raja nami ala di patu pahamudo sada songon mau na bolon na pinukan ni puta takas doi amang raja nami songon tersurat di Psalmen 150
Ayak patuluhon didok disi puji hamu may mana marhiti sarune. Dia paupaton didok disi puji hamu may mana marhiti panortoran na marliat-liat. Dia palimahon didok disi puji hamu may mana marhiti ubung panggora na parpanunggahi. Atong Raja Melos samu mahami satok tintiki asa hubek kami gudang pamujian to mata debata. Asa anggiat diulaut ta sa darion satu namangihu terlumubi hamu paparina puta Raja ni abaton. Asa dipatulus tu hatta akasapata. Tarsungoni ma buah siya kami amang. Gabi jala horas pandanami ulahok kamuma. So alay odak pola di tortori amang alay hokom mahita hot di ganat tabi martanyang suamat na mertua di bata. Alay di godang hasahatan sitio-tio non rak mahita makorasot tuluh hali. Tarsungoni ma amang da. Nauli Raja. Gabi magabi. So hita inganan. Jadi hami soma amang ate di nganan nami ate amang ate. Hokom mahita Gabi, martanyang gabi, amang. gabi.